jam 4 lebih lah habis adang 16.30-an. Itu kalau yang ini yang robohnya apa sih Pak? Yang roboh mah kubah Atap. Masjid Abri. Kubah Masjid Abri yang paling tinggi di atasnya paling tinggi. Itu waktu kejadian kondisi cuaca gimana sih Pak? Hujan besar. Angin ya. Juga, waduh. Terus kondisi di sekitar lagi kosong atau gimana? Kosong ya pada ngiup di sini, di sana pada ngiup. Ini jatuh. Kalau di dalam masjid lagi Berarti ada pengajian. lagi pengajian. oh, habis pengajian. Anak-anak, tuh ibu-ibu baru habis pengajian. Setelah itu baru kejadian ini. Baru kejadian hujan besar.